Bene, vuoi avere tu l'onore di dire la intro? Vai Vai, quando vuoi A buona votata ragazzi Buona notte Che sanciscia che è per 87 Perché 89 è già stato preso Siamo oggi qui In un nuovo video di Fortnite Hai sbagliato Ragazzi, vada caduta sulle spalle Let's go Hai sbagliato Ho sbagliato canale Ho sbagliato canale Orcocciuta, ci penso io Carissimi spettatori Carissimi spettatori Sai cosa? Quella è la intro, apposto Andiamo Le uso entrambi Le uso entrambi, guarda Dai, abbiamo A buona votata spettatori Ecco, a buona votata spettatori Vi ho posto Vai, ovvio La partita Carissimi spettatori Come potete vedere Siamo qui su Fortnite Visto che hanno tolto la modalità costruzione Ed è l'unica cosa Che mi impediva di giocare Perché facevo cagare in mano Ho deciso di trovare questo gioco Speriamo bene Speriamo bene Sono qui col mio amico Cristian Ho fatto alcune comparse in vecchi video Oh che bello Ho trovato la stappa Che rincula più del mio pisello Che madre è una c***a Ne faccio uno spinello Nel c***o Mi fratello Oh yes C'ho silenzio di tomba La moglie in bocca Ten seconds later Pazza oh Guarda c***o E tu mi lecchi il sottopalla Che sa di robbiola Oh figlio Stato Presta qui Vai, saluta gli spettatori C***o Vai, saluta gli spettatori Ciao, sono quello che fa battute Speriamo che non esagero Guardiamo subito la taglia Oh Oh che cos'è Che cos'è Ci sono delle nuvole nere Nuvole nere Ma che è Ma tu stai Ma che è Dove si è atterrato Ah Sopra di te Non sono atterrato Ma che era Ah sì ho capito Sì sì Ti trasporto in area Puoi volare dove pare Praticamente Guarda qua Guarda qua Non si rompe Che c'è sacco dentro Eh grazie Grazie alla c***a Eh Primo blip del video Vediamo quanti Quanti blip dovrò fare Vabbè Mo se devo bestemmia Bestemmia al contrario Così no Così se le devi pipare Le metti al contrario E viene la bestemmia normale Poi abbiamo la taglia Dove sta Perché ne so Ah in Colonia Sta vicino All'altra parte De Oana City Sta vicino Il Daily Bugle Aspetta E' qua Già stato Già stato luttato Già stato Già stato Già stato Assimo Faccio 360 Geekflip Non scopo Mamma mia Come abbinare Il mondo dello skate A Il mondo del gaming Come so Io Così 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 O C'è un salto No Devo sergresso Ah beh Lo stesso E' uguale E' uguale E' uguale E' uguale Oh si Aspetta Mi pio questo Oh E' salta Ma adesso tu Lo scudo grande Si A posto Se ce n'hai Più di uno Grazie Let's go Vai busciamo Tore parti Ma chi Qua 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 Sud Sud Est Ecco Mannaggia Ci sei Si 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 sto a fianco Ah è vero Io posso scivolere Ecco lì Corre Andò Craccato Ah ah Stupido Oh c'è Trove E sta sparando Nice Oh ma non me la dà una mano C'è un altro Dimmi c'è un altro Dimmi Io sto sparando Io sto sparando Dove Ce l'hai un cecchino Aspetta E' craccato E' craccato Pusha Checco Come pusha Checco L'ho spuntato E' morto A posto Eh si Let's go Uh Jeez C'è questo C'aveva un'arma Un'arma arancione Dai Più da salto Stratta De certo Posta Vuoi Vole C4 C4 Per michele C5 Ma c'è un pesce Che c'è Faccio 24 Questo C5 Guarda Mi Ecco Io Lascio C4 No Svegliato Lascio C4 HH Pesce Un pesce Due più due Quanto fa Un pesce Un cerchio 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 Frate Occhio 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 Ce la fai a corre Voyo Eh si Sto scappando Ok E io ma come scendo C'è sta un veicolo C'è sta nei ragnatele Se non posso scendere Lo dico C'è una zipline C'è una zipline No fra No fra Vabbè ce la fai Ce la fai Ce la fai Ah posso nuotare Nel laghetto Di spine Oh nuota Ti la fai? Tagna cagnotto Di m***a Dopo te lo faccio vedere Dalla mia prospettiva Oddio è stato stupendo Allora come sei pinga Su sto gioco De bimbi Sto con mouse e tastiera Come sei pinga? Pinga in qualche modo Forse forse freccetta in alto Come Warzone No Ecco Là C'era gente là dietro Ok Gente a sud ovest Vogliamo provare a farli fuori? Eh si Direi proprio che sia Aspera ma dove stai te? Ah quelli là Ok C'è altra gente qua da me Stavano affaita Eccolo Aspetta aspetta Dove pinga? Non so se Pinga pinga Non tanto pinga Non lo vedo più Eccolo lì Ok Sai che te dico? Sto ricaricando A terra Vai Un altro qua da me Let's go Ok penso che Pensavo che saremmo morti Ma Tutto a posto Ma è corpo singolo sta Che cosa? Non so c'è un fucile Con 188 Chi è? Mannano Ma Mannaggia I Chi Dissera I Fucile Fucile D'asserto A corpo Singolo Tu spiega Meglio Quello Con Mirino Termico Io me lo sbatto In faccia Si Carcola Io non riesco Usarlo Sette Viola Poi E' stato Due Fucili Comunque Cioè Due Fucili Di Confisione E E Allora Soltanamente Idiota Ti Soltanamente Che che hai preso il fucile d'assalto al posto mi ha presi tutte e due ah sì c'ho più kill su sto gioco del support rimangono cinque team dedichiamoci a fort mamma ha digerito sta mitraglietta una bestia quale questa qua arancione allora aspetta più battaglia io c'ho io c'ho una verde ecco appunto grande bro i per the light orco giuda sta qua eccolo sta laggiù sta laggiù ok sta a bordo safe ok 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 sono due team aspetta oh chi è non ero io guarda me 28 di danni rotto lo scudo ok ma sono stato utile quanto un pesce palla vedevo comprare nuovo mouse comunque porco giuro io mi vorrei comprare una pavola gonfiabile ma oh tizio saltellate tizio saltellante arrivo verso verso nord ho visto ho visto sono due team come sono due cioè no scusa sono due tizi 26 di danno 28 28 56 a quello che ha appena io non riesco a mirare manco per salvarmi la vita o 28 io ho fatto un'altra volta 28 questa prende continuamente questo passo vedo avvicinato e non riesco a coprire va detto e combino ma aspetta riposizionato riposizioniamoci che cercavamo avvicinarci e non entra dentro casa che direi ce l'hai e cose cosa e fiacchette whisky fiacchette di whisky a lo scudo non ce l'ho ciò sti cosi aspetti e mangiate questo maggiore dovessi o i funghetti ciò i funghetti ma porca miseria si chiude la spera ti abbia mangiato questi cosi come sa te l'anno scudo sono sceso di sotto perché son p eccoli dove stanno laggiù visto visto ciò che avvicinando un pochetto 28 28 28 28 blu 28 blu un'altra volta 24 le hanno mortacqua e riola mortacqua e riola una terra dai eh nasco prima vittoria porco giuda c'ho la mira de nasco lo vendra morta seconda partita signore e signori vediamo se riusciamo a fa due vittorie di fila bella rega allora andiamo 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 e no andiamo per forza è finita qua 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 scialla scialla diamo l'agnola un'altra volta ok c'è un fucile d'assalto qua c'è uno shotgun c'è stanno 2 c4 se vuoi 1 e 2 si c'è 8 piate questo piate questo piate qua piate qua lascialo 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 hai trovato un'arma? ah posso sento una cassa ando sta? la senti pure te? si probabilmente qua sopra mettiamo la taglia ok super cuba super cuba 14 a posto super cuba? si scritto con la k però ando sta sta cassa? non lo so ah eccola porca mia oh dai sparano oh porca miseria sta da 2 da 2 e 29 salgo su salgo su sento spari ecco voglio pusha? ma stanno sparandoi? ah no sono due team third party third party namo namo qui mi sta sparando frate no è pieno dei team è pieno dei team è pieno dei team no aspetta tornate tornate oddio aiuto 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 ma io te lascio morire no aspettiamo ce l'hai qualche scudo? no non voglio niente per schifo chi ha chiesto di se c'è qualche scudo grazie bro è marocchino che te vende le rose via qua via qua ci diamo qua dentro ma come c'è perché se fa buio? oh mio dio è notte io ho paura del buio è notte io ho paura del buio è notte paura del buio uh itagliatrice è un sacchetto di soldi a me non mi frega niente basta che guarda qua guarda qua che cosa? il tuo vecchio amichetto uh pesciolino pesce palla com'era? sono utile quanto un pesce palla sono utile quanto magica porco giù oh ma dove sta la taglia qua sotto? ma infatti i 300 team di prima sono spariti cioè andati via oh ergassete oh shise oh no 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 corri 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 oh cacchio oh cacchio eh niente mi sa che eh finisce così finisce così finisce così ma porca miseria ah no vabbè non fa troppi danni forse ce la fammo fammi vedere quanto è lontano il coso guarda se continuiamo a correre forse ce la facciamo ti serve qualcosa per la vita? si un po' di sordi ti intendo per la salute nel gioco ah ho due due medikit ma non so se però troppo appena cerchiamo di avvicinarci il più possibile poi te lo do si vabbè ma io non posso costa a metà della mia vita a correre appresso porca miseria sento spari ok sto per dropparti un medikit no fermo non me lo troppo fermo sicuro? eh aspetta un attimo ah sta qua cerchiamo dai ce la famo no io mi sa che non ce la faccio sta a 21 corri verso il cerco al massimo te ce porto io ok guarda guarda se schiatto prima guarda se schiatto mamma mia continuo ad andare ti posso raccogliere ti posso raccogliere non ti preoccupare si si no lo so ma guarda quanto me mancava intanto son morto guarda f ok non morirai qui bro ti prego dimmi che non c'è nessuno ecco già sento spari no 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 perché camminate solo sto in ok uno verso ovest e verso sud si give me a medikit tieni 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 cacchio non c'ho manco scudi allora cerchiamo di evitare i fight lo so che è noioso però almeno che non riusciamo a fare un third party che forse qua su io la famo no c'hanno pure l'i ground no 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 lasciamo sta tocca a trovare tocca a trovare un po' sono buttato così se riusciamo a trovare qualche qualche scudo sarebbe ideale no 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 che cosa ha perduto vabbè c'è un tizio c'è un tizio laggiù salutami vediamo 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 qui vediamo qui vediamo se c'è io volevo ammazzare se vuoi proviamo solo che non ci abbiamo né scudi io non c'ho né oddio oddio oh craccato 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 ma ce l'abbiamo dietro ah c'è un altro tizio ma quando lo vedi questo qua è craccato quale questo qua è ping rosso ok beh andate a così fratelli oh mio dio il padre è nostro codo oddio zio è arrivato Dominic Toretto da Los Angeles guarda questo oh mio dio l'amorevole spiderman de quartiere con chest è arrivato vabbè ma guarda vai famo l'ultima terza chance vabbè dai nel caso nel caso va male pure questa almeno abbiamo fatto una vittoria no ottimismo sì ottimismo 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 me lancio dove andai oddio qua qua niente frate sarà ok vabbè ma la sento cardissima so come la lasca sei come la lasca che non è calda però vabbè fase 1 di 3 chi è tre maschera a gara arrivo bro ok eccomi oh sì c'è stato tipo un botto di gente qua sotto arrivo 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 guarda questo jesus ma che è sta voce allora io io lo sento a sinistra poi lo sento a destra ma andò sta eccolo fase 1 di 3 oh cacchio che cacchio è non lo so ma mi sono cagato sotto un botto oh mio dio oh mio dio sì vabbè ma chi è che è tu james bond fammelo fuori fammi cambiare ma va che è morto no no oh ma questo è un tizio fra fra qua da me qua da me crackato crackato io ho finito tutti io ho finito i corpi io ho finito i corpi oh no ah io scappo me butto di sotto sono morto me suicido vedi se riesci a prendere la mia certo che sono quando ci si è di sotto che stava da poco io magari facevo danni che ne so vedi se riesce a pia la mia la mia scheda eh vedi se riesce a pia la scheda c'è c'è una macchina oh mio dio ma io sono matto ma come cacchio abbiamo fatto a vincere la prima partita porco giuda non lo so non lo so mancò io sapere che sto allora aspetta fammi pensare a me basterebbero un po' dei colpetti giusto così per eh capito no guarda fai così prendi prendi la taglia che sta qua poi dopo riavviati a prendere la mia scheda io non so come muove non so un c***o grande bro vai scappa via che non so quanta gente ci sta ancora qua aspetta che te pingo vabbè io ne ho dubbio ti unculo tutto guarda qua ce n'è qua ce n'è uno di di cosa per rianimare perché questo sta fuori dal cerchio meglio non rischia si dai avviati avviati il ping ping rosa oh no credo in te credo in te si nel cuore mio si eh oh mio io credo in te io un po' di meno fra oddio c'è spider man c'è spider man amore voglio spider man mi vuol dire questo c***o oddio spider man no spider man dovresti aiutarci non ammazzarci spero che Tom Holland vada fallito no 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 Is to love what I'm doing Never give up, never slow Till I finally prove it Never listen to the no's I just wanna keep moving Yeah, I put out all this art It's my only medicine Yeah, everything I do I'm just being genuine Yeah, I'm sick of being screwed